Añára Ruáingga koumottún hár ekkán zaga nizor gán baade oinno mikká ador muhábbot ói giyé de bicí deri ór. Hé hísafe hár zagat mazé Allar ottú imtihán aniyaré de, thami thami imtihán ókkol aniyaré de, to añára híyanor ehsas no gorí, híyanor uzu gurutto no di diyé. Iín óilde Allar imtihán, ar iyót de insán hísafe, Allar bonda hísafe, Allattún hóittor gom añáttú ar bicí ador táker en hoódde óile, uggúa maátte hodún ador añára dekí de. Héen hoódde óile Allaye añárálla behétor gán báfibo de. Behétor gán buzíbolla Allaye akol ó diyé. Te añára hér bútore nizor fuzi ain loi, nizor zindigi loiyaré arekkánor mazé moza bicí háito saito, hér bútore nizoré nize yó boóñt di. Eéñte zubanor mazé Ruáinggar namma rakí, Arkanor namma rakíyaré baade oinno mikká fakka gorí settle ói táki zaibolla héndilla. Toi yían Allaye behétor hoi fare de, Allah Rahman Rahim be hoi fare. Hé hísafe hár zaga zaga thami thami ferecani aiyé. Allaye híyanottún uddár gorók. Ruáingga koumoré zobinor uzu sáiccai báfibolla moré hár kiyóre Allaye toufik douk. Dusára lomboror hotá óilde, ziín Bangladecór mazé 10-12 lak, 14 lak añárar Ruáingga koum ól asé. Bormar mazé 2-4-5 lak koum asé, ítara hár thaimor mazé ocánti. Dec bidecór mazé asé de ítara thaime thaime ódde bicí bodda bodda ocánti há foré. To háile, "Ó Allah, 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 Arkan, Arkan, Arkan," en hoó. Te ki gorí cánti faile mottor hóde yián bála, arekkán bála, endilla hoó. Te hóde Allar ottún híyanor icára de diri. Allaye bekkúnoré Arkanor uzu báfa sinta goríbolla Allaye toufik douk. Te ziyán hoitó sair, Bangladecór mazé ziín 10-12 lak, 14 lak manúic asé, duniyair nozoró híyanot Arkanor aza zilla mehénnot gorí faribó de híyanottún, hókolla mehénnot gorí faribó de híyanottún, gairotor sáte kessú muúmikká kodom boçái faribó de híyanottún, ettefak óiyaré nizor koum, zati koum, dini koum, ín buzíyaré bái bái bukot loiyaré ham gorí faribó de híyanottún. Ar zobin ziyán Bangladec asé, híyanor mazé hár thaime thaime sáraiyó diyé, hár thaime thaime ek dana bútottún ham goríbolla moukaiyó diyé. Nógoré Ruáingga koume híyanoré biznis banai féla. Hamor nam diyaré híyan mazé kessú ikká de ikká itar uitar sára loiyaré híyan mazé tétao, sáraó, ói baade híyanoré biznis banai féla. Híyan Bangladecór ze sórkar aibó aiyók, hítara deké, dekí baade yá Bangladecór kessú bála hásti, Allar dhor raké de hásti, hítara híyanor mazé abar gurutto nodiyé, kintu ó koume héen hoó. Ehón zibá 2026or mazé sórkar aiccé, 91 mazé yó sórkar híba aiccíl, 95 mazé yó dudor Ruáingga koume ham nogorédde híyanolla buli hoiyaré, ferecan óiyaré, duñraiyé, loraiyé. Ehón ó dede nosól híba Bangladecór zobinor mazé, cóncotor mazé híba asé, aiccé. Ehón ó zodi Ruáingga koume honó partir hotá nohoóir ain, honó partir hotá hoóidde no, honó organizationor hotá hoóidde no, honó activist, honó leaderor hotá hoóidde no, Ruáingga koumor hotá hoóidde. Ruáingga koume ziín Bangladecór mazé ham goróiya buli hoór, ze honó ham goróiya eriya, laçír ham, organizationor héndilla duniyair mazé lekáforar ham, duniyairé bisar diya ham, diya ofis wagaira baniyaré baade Ruáinggar nam diyaré dánda zodi gorér en hoódde óile bicí thaim. Bangladecór zibá ehón bortoman sórkar asé, híbaye bicí thaim híyan mouka nodibó. Híyan mui hoódde no, bútore áte fúte sailé ót faiba. Ze ze parti goríba goró, ek dana, ze ze parti goríba goró be. Hér bútore Ruáinggar bútore házaró parti nai né, organization party, activist party, leader party, baade laçi party, e party, bout dhíla party asé. Ze ze parti goríba goró, hér bútore zodi osé dhum mari faró dóile nakkúa sibi dóri dhum mariyaré saiba. Bangladecór mazé zodi sáiccai Arkanor zobinolla Ruáinggar takot loi, Ruáinggar gairot loi, Islami dorot loiyaré ziyán Ruáinggaye gorí zeddúr faribó, hé dur zodi nogorér en hoódde óile Bangladecóttun kissú thaim baade hálot hóraf gorí félaibo. Hé tomade nobuzí tobuzí gail dile faribá de, gail dile honó ham noóibo. Kissú thaim baade zodi Ruáinggaye gorí faribó de ham bicí asé, ettefak óiyaré Ruáinggaye bout kissú gorí faribó. Ze honó lari party bekkún mili ettefak óiyaré gorí faribó, ze honó organization hín asé ítara bekkúne miliyaré gorí faribó, ze honó activist, leader, ze honó kiyé, nojuwan, student fuain, mastor ól, moloi ól, ziín 12 lak, 14 lak asé, hítara mili bekkúne buke buk milaiyaré goittó sailé bout kessú gorí faribó. Ar ekkán zagar ar uggúa koumor sárar zorurot óibo de híyan ar uggúa koume hín forottú dekíbo, duniyaiye dekíbo. Duniyaire daháibolla, nizor koumor ekkán hókolla, nizor ekkán zulumor bodolalla, nize ziyán fuzzí aindóre félai furai di, maa boinain bolotkar gorái, ói zin hál faraiyaré ziyánot aái baade, híjerotor zobinot aiyaré híjerotor hákikotor mazé zodi nozar héng hoódde óile Ruáingga koum. 91 aiccé de hítara yó de híjerot buli hoi táikke de, 17 aiccé de hítara yó híjerot hoiyaré táikke de, zodi hom thaim ibár bútore híjerotor hákikotot Ruáinggattú gorá foribó de ham híyanot mazé zodi mozbutir sáte hamot no lamer héng hoódde óile Ruáingga koume Bangladece beci din kélaito nodibó here. Baade activist ore activist bointo nodibó, business kualar de hítarare business kualaito nodibó, larái goriyaré larái gorar nam hín besito nodibó. Hoó thaim, hoó din thaimor bútore, hoó macor bútore, ya adá bosóror bútore, ya 5 macor bútore, ya 6 macor bútore, hár de lamba to 1 bosóror bútore zibá Ruáingga koumor nam, koumor hamor nam diyaré business uggúa zibá kélara, ibá kéla bon ói zaibói goi. Óine no dhub mariyaré nak sibi dóriyaré fusár gorí saibá de na bóle kéla honó einla einla soler de óini, fusár gorí saiyó, sailé lob faiba. Thík asé, to híyanottú aró behétor, itare uite gail don, hítare ite gail don, itare ite hóraf hon, itare ranga hon, uitare hala hon, hínottú aró Ruáingga koum hala óile bekkún hala, ranga óile bekkún ranga, hénoni buzor óile bekkún buzor, obuz óile bekkún obuz. Híyanore buziyaré, koum buzi, bekkúne miliyaré zodi Arkanor anewala nosololla hók Bangladecor bordaror mazé thaime thaime hár wokto dabai goríbolla de aá foijjé de híba óiye de añárar koum. Hé halotor mazé kessú na kessú Ruáingga koumore bálai héng hoódde óile Ruáingga koumottún bálair hókdar de híyan Bangladecor koumottú deká foribó. Híyan zodi dekér héng hoódde óile kessú ageyó báfil, ehóno báfile báfit fare. Ar zodi híyano dahá nozar héng hoódde óile Ruáingga koumor hamor nam diyaré business íba goittó nodibó. Hamor nam di business goittó nodibó. Koumor nam di personally hoggúa, ki hoóde, hándanor faida óito nodibó Bangladecor zobinor mazé. To ehónor halotor mazé yián añárar lakkeda niyamot noniye beferi. Dua zeén feri Allar hañsé át tuliyaré ze honó dhilla dua magi faribó, ziyán koumolla, dinolla, baade zatolla, nizolla, anewala nosololla behétor de lakkeda dua gorí faribó, íba dua feri, duar mazé honó pabondi nai. E social media íba yó feri mikká foótta aijjó. Híyanor mani feri faidde, híyanor mani arekkán decór maincóre, arekkán decór sorkarore, arekkán decór 12-14 lak Ruáingga koum, ziyánottún ekkán hók rasta dahá zar Bangladecór zobin. Hé zobin híyanore barbar attack goron, zobin híyanore ki zani attack goron de, history ki zano? Ehón Bangladecóttun noya sorkare Ruáingga koumolla ki báfa sinta gorer, ki hon manúic diyaré Ruáingga koumolla boitók buá goráiye, hon zagar mazé boitók buá goráiye de, mane, boitók buá goráiye de híyanor mazé Ruáingga koumore hon torika loiyaré ham goittó hoódde, Ruáingga koumor ham hondilla loi Ruáingga koume decór mazé azazi cánti gorí tái faribó de. Iín hon zagat boitók buá gorar, koum honnúaye honnánot buá gorar, hondilla añáttu tuáñttú ador lade héndilla manúic haré haré loi zaiyaré baade híyanor mazé tuáñra Ruáingga koumor ham iín zaniyaré attack goródde né, naki ede social media faiyó hísabe bodda híka social media ma hotá hoór, muiyó hoói zomboi, óit fare mui online or mazé ereggúa ba clip sibi dóri more ful dile ful íba óiye bout kissú molla. Hén buziyaré hoódde hotá. Ki buzi hoódde? Tuñí añí Bangladecór uggúa rikcáwalaré attack gorí bal hári faijjum de héndilla uggúa Ruáinggar bútore héçawala morottu asé né? Uggúa Bangladecór hestaniya uggúa rikcáwala ya théla gariwala. Héndilla uggúa maincóre attack goríyaré, héndilla manúic uggúare théla théli goríyaré, híbar ekkán bal beha gorí ba suliri asul, keñciri beha gorí faribó de hé Ruáingga héçawala íba honnúa? Dec bidecór mazé héndilla asé né nai to? No tár héng hoódde óile Bangladecór fablike zodi ekkán Ruáingga koumolla bálai saár en hoódde óile kessú gorí faribó. Zodi burai saár en hoódde óile híyaye kessú Ruáingga koumolla ziín híya ma 12-14 lak asé, ítaralla zulum óibo. Ítaralla zulum óibo, ocánti óibo. Kessú na kessú ocánti óibo. Toi social mediar mazé feri hotá hoi farer, zare fa tare attack goron, zare fa ze decóre fare hé decóre attack goron. Attack goríyaré kessú gorí faribó de asé né nai? Zodi híyanor bodola ma kessú burai aiyér en hoódde óile matá sibi doron, fun sibi doron, éilla no, yá mangula sibi dóri, ó, ki goillum de, yá no goittó faittum, yá no, yá bade kessú goríbar asé né? Nai to. No táile nizore nize sinon nan zorurot beci. Insán uba kabel de, age zare te sinon, toi bade arekzonore foriso do. Yían óilde kabiliyot. Kiyólla gorór hán nagane. Ere sailé Bangladecóre attack goron, ere sailé Bangladec sorkarore attack goron, ore sailé Bangladec. Age híyanor mazé tuáñr 12 lak ze honó uggwá Ruáingga koumor bútottún yá honó uggwá partyr supporter boniyaré zodi mani Bangladecór fablik sorkar héndilla zodi attack goijjé hoódde óile híba party ducmon. Ze honó partyr, ze honó uggwá Ruáinggar fokkóttu zodi mani ehónor woktór mazé Bangladecóre zodi attack gorér, Bangladec sorkarore attack gorér, Bangladecór focacon bekkúnore am dóriyaré fablikore attack gorér en hoódde óile íba Ruáinggar ducmon. Ziín 12-14 lak Ruáingga asé, hítarar ducmon gorá foredde óile diyan ham. Baár decóttun gail don, uitarare ocántit mazé félaiton. Héddur. Kiyólla age zare te no siniyaré asú, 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 asú gorér feri giya hoiyaré. Aib no ni, aib sino na, aib sinile behétor.